Prezidente Repúblika sei konsulta ho Sekretáriu-Jerál ONU no Primeiru-Ministru, molok asume kargu enviadu espesiál apoiu servisu pás iha ONU. Liuhusi reuniaun ministeriál G7 Plus ba dala neen foin lalais ne'e, nasaun membru G7 Plus aprova rezolusaun ida hodi nomeia Prezidente Repúblika José Ramos Horta sai enviadu espesiál hodi apoiu servisu ba pás iha ONU. Nune'e hafoin partisipa programa Grande Entrevista iha GMN TV, segunda ne'e, Ramos Horta apresia ba konfiansa husi nasaun membru G7 Plus sira, maibé nia sei konsulta ho Sekretáriu-Jerál ONU no mós Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, molok asume kargu ne'e. Ne'e ha'u simu todan ne'e, ha'u sei ko'alia ho Maun Boot, depois sei ko'alia ho Sekretáriu-Jerál ONU iha tempu badak, para ha'u-nia mandatu nu'udar enviadu espesiál G7 Plus nian bele iha baze mínimu ba susesu, tenke servisu maka'as ho Sekretáriu-Jerál ONU, ho Uniaun Europeia. Problema iha Áfrika karik tenke servisu maka'as ho Uniaun Afrikana. I ne'e di'ak tanba Prezidente Angola, nia agora mak Prezidente Uniaun Afrikana. Entaun, iha posibilidade ba, mas prosesu ne'e, problema sira-ne'e komplikadu tebetebes. I uluk fatuk moras loos, mas ha'u simu konfiansa hosi G7 Plus, i ha'u sei rona lai Maun Boot Xanana, sekretariadu G7 Plus, depois prezidénsia G7 Plus, depois sei ko'alia ho Sekretáriu-Jerál ONU, para haree saida mak bele halo. Ministru nasaun membru G7 Plus sira ne'ebé propoin atuál Prezidente Repúblika ne'e sei hato'o mós proposta ba Sekretáriu-Jerál ONU António Guterres atu bele konsidera José Ramos Horta hodi bele sai enviadu espesiál servisu ba pás iha ONU. Agostinho da Costa, Simão Ximenes, GMN.